Nolu kapa dupé guys, supak ngo sé ísíng kékol dung mane ukum oloko gíla, nolu kapa dupé ukum délé, ukum oloko gíla, ngo sé ísíng mane kéksudung. Nolu kapa dupé sé ísíng, nim ísíng kégé, nolu kapa dupé kapé anchi dakji, mane sung ajjoko, anchi nasar lama ningla dung guys mane. Aipé gorom na, nolu kapa dupé odokké sé mane guyé bariyé, sé kapa dupé nolu sé guyé bariyé, édík guyé kírín míta duboji, nolu ngo léngkanaika, guyé kírín sum supak aipé míta dubo. Aro gíla nolukolop video banai langkuma bil lungai guys, mane omoi pangkumala, odokké supak ngo nolukolop silo mane bohut dinor murot silo nolukolop video banai langkula aipé sinchima podung. Odokké nolukké kapé iduji mane gorom kíríd kapé solidun nolu comment na jonai lang, ngolukké sé lupé lagimang gorom kíríd ekdom lupé lagimang, aipé gorom aipé donyi tanna. Nolu kapa dupé kapé donyi tanna duji. Ekdom mane current kíríd sé hétin gorom din so mane aipé problem dak mane. Gídak ako mitpak dak, ajjoko gídak ako mitpak dak édém pidak mane. Émpé bila mane so ngo mane émpé gíla, nolu kapa dupé sé ísíng kékso, ajjoko ngo sung jirai sulung nolu kapa dupé mane. Odokké yumém sin édém bidak, yumém sin mane ajjoko gídak ako mitpak dak, ajjoko gídak ako mitpak dak édém pidak mane. Aipé muskil dak mane, pangkha yapsupín yapsu gumang mane aipé anchin anchin sar sar dak émpé bila ngo so ajjoko jirai sulung nolu Ilapuk dung, obo nikpo tam nikap dung nolu kapa dupé sé dajo dé. Supak dil sém nikpo pé guys. Kapang dupé nolu. Dil sém bang nagi. Guys, kato. Kalet pakkang bala nagingi tobong. Tulu portokkém. Mane obo nikpo tam na mane. Kajin nok mane iya roku unnam ram takkum na. Mane sé dil sém pírpo tam na pírkap rokké. Aru dil pírpanam dung. Jiem na mane. Pírdung mane pi dolangka dibong aru. Mane dil nang iyam kangkana pé mane yonnangka. Agote mane dil dém pi loddup polangka, loddup gela rok mane, idém mane relangka sutko, regela, édém yonnu sulangka, dil lok logotto, rok yonnu sugela, édém kangkana bajilang, unak liklang, édibong aru lupé lagimang. Lupé mane ngasi kelen dung gora sing itom na. Itom so ludak mane goru kírí dém asi binam dé ngolukké daitto. Kapa dupé asi keddu. Sédin gorom sé mane guys, mane gorom aipé mane dal lagidak, asi sun lagidak. Goru asi opak sini. Kapa dupé supak goru asi tídung mane. Sédin gorom sé mane goru kírém kangkana pé mane achem bulum bip lagidak mane. Oromin goru dé mane iyene. Oromin nesin kama namaya. Lupé lagimang émpé babu nesin katka. Odokké supak nesin sin biye. Rinal letak nolu kapa dupé. Odokké ilek tangko. Kapa dupé supak ngo ajjoko mane lamté so ajjo jirai sulungku mane goru mane asi sunka rok logote mane, nesin bil letak supak goru kírí dé mane sédin gorom so mane ompoti abdal pé lagidak mane ompoti abdal namdé aika bai sudak mane tani dula mong gumno mane ompoti dé mane ikyum no rina mam lokap ompoti turiya namui bila ompoti dé mo mane ukum so gongang ge kula mane kangkana pé mane nesin bil letak achi sun gela rok supak nolu kapa dupé supak ngo sé mane ngoluk lamté dung ajjo jirai sula rok tani sé ekdom mane lupé lagimang mane angkirong abong mane gorom ekdom lupé lagimang nolu kapang dupé tasem kala mane irku berap dupé tu ammi bila gorom din so mane tani bulu, aine galuk dak mane angkiro ipak dak mane ekbaro yapak dak mane ammi bil supak ak mane pipe tu urse mane ak pipe dum piam ayan achok luin kamang mane akke maru pé mane, pipe lo sini ursu dak mane pipe dum piam atang asi dak gom pipe asi dum pé ketia imang ammi bila supak ak pipe dok acham mane supak kelen gela kangkana urse. Kaapa dupé supak ngo ursu lasuk gela mane eta mostin location kolo ajjoko mane. Sé nolu kaapa dupé ukum mane yapkur so ajjoko mane ngo nolukolopé mane amda lenamko édík jarka oji édém léngkan ké budung mane mostin location kolo ajjoko mane anchi nasar laman na dung, nolu kaapa dupé mane khap mane anchirak ji jaga sé mane aipé anchirak mane abari nolu kaapang idupé bulu kotiang kangkanam pari takla léta rok amdam le létak, nolu kaapang idupé. Supak nolum kangkanam léngkanye amdang kírídém, nolu kaapa dupé rok ul aliyé kabeng namal el kabeng namal aliyé. Rok sung ajjoko mane jirai sulung, nolu kaapa dupé ajjoko mane anchi nasar lal lung mane aipé anchirak jaga sé. Rok nolu kaapa dupé sé peyela létak mane kotia pariko jikkai, nolu kaapang idupé. Rok sung ngo ajjoko mane jirai ladung mane aipé anchirak jaga sé, rok supak nolukolo ajjoko léngkan biyé, nolu kaapang idupé. Ila amdang kap kangkanam jartam na duji, kaapang idupé, lepo lepo nam amdang kírídé kangkanam jartam na dung. Aru sé mane arík sok view kírídé aipé mojadak mane, sé ngoluk ukum yapkur sé, arík bulu nolum ajjoko léngkanye.